Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen Nambor adak phelang vangchom BBDC atovar pen nampi ajo tovar selambom. Karbi Anglong arlo long 26 constituency angbong pen Nilip ta isi kapaphidun nai a-constituency lo. Rong rup arlo tovar keme kachehelatdun longle pinlang arong Borpung Tarapung pen danglok Longhup anta Nilip constituency arlo si dolo. Non puta kemesen atovar kavedet lang ajok gari motor kacheleng un-e pin adim ta do-olang. Bonta Koilamati pen Nambor adak phelang vangchom BBDC pen nampi anat kepon atovar SOPD a-scheme pen kilometer 4 an kaselampon kuti 3 atangka ke kapanahok binong. Athe labangso atovar ke rong arlo le kepon kali. Hapu inut banghini amethang ale aphan mate devak katiki atum lapen nampi pen ason ason akarbar keklem atum aphan chotma puta karju padopon. পাথৰ টানিব ৰাস্তা বনাইছে নে? নাই, নাই, এইটোতো মই আপোনাক উত্তৰ দিব নোৱাৰিম। কাৰণ এইটো কাৰণে উত্তৰ দিব নোৱাৰিম, মইতো কণ্ট্ৰেক্টৰী মানুহ। আমিতো য'তে কাম দেখে তাতে কাম পাৰ্টিচিপেট কৰে, টেণ্ডাৰ পাৰ্টিচিপেট কৰে। সেইমতে আমি কাম পালে আমাক যেনেকে department follow up কৰিব কয়, আমি তেনেকে কৰিব। ইয়াৰ লোকেল ডিমাণ্ড কি, এইটো সম্পৰ্কেতো মইতো নাজানিম। একচুৱেলি ৰাইজৰ সুবিধা হয় যদি এইফালেতো ৰাইজৰ গাঁৱত নাই, মানুহ নাই। এইফালে একদম নহয়, এইখিনি কথা ডাঙৰ actually ৰাস্তা। এইটো গোটেই গাঁৱৰ গোটেই কি আছে পৰিৱেশটো, ইয়াৰ এনভাইৰনমেণ্টটো সম্পৰ্কে, ক'ত কিমান লোকেশ্যন আছে, পাব্লিক ইনহেবিটেণ্টছ কিমান আছে, এইখিনিতো মই নাজানো, যিহেতু মোৰ ঘৰ শিৱসাগৰ। ঠিক আছে, গতিকে মই ইয়াৰ, মানে এই ৰাস্তাটো যে আজি হোৱা ৰাস্তা নহয়, বা প্ৰপ'জেলটো আজি লোৱাৰ প্ৰপ'জেল নহয়, এইটো ধৰক 1-2 বছৰ আগত প্ৰপ'জেল লৈছে। তাৰ বেকগ্ৰাউণ্ড কি, কিহৰ বেকগ্ৰাউণ্ডৰ ওপৰত এই ৰাস্তাটো বনাবৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে, সেইটোতো মই নাজানিম। আৰু এইখিনি সম্পৰ্কত আপোনালোকে যদি ডিপাৰ্টমেণ্টত যদি সোধে, ফাৰ বেটাৰ ৰিজাল্ট পাব বুলি আপোনালোকে আনচাৰ পাব। Lapen monit siri repin adim si lapu-an atovar kethe kaselam ke Karbi Anglong Autonomous Council atangka kapanahok abidi chot. Bonta isi manghumeme alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen SOPD scheme pen Nilip arlo tovar kaselam aputhak Nilip kethe keding atum ta chepangthekdun ra monit lapen rong aphan ale doji ma ave ma langdun asonte Nilip arat aphan ale do muchotji ma puta Nilip arat atum choningripo. Tovar kaselam ke mepiklo. Seta monit lapen rong kedo hemtun hemthe kabuche kedo adim le tovar selampon asonte mesenji pusi rong arat atum ningjepo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.